Tau me mas. Luag tab los luag los kuj thaj liam mas. Twb bình tĩnh, ua tsaug tas txag. Ua tsaug txag, ua tsaug txag, ua tsaug txag. Thaij lus, thaij lus, lab lus, lab lus. Me tub, koj tsis txhob muab txoj kev cawg kev chim coj los xav. Rov qab mus tsev, kuv yuav coj koj mus kawm ntawv. Lub neej yuav tom ntej thiaj tsis txom nyem. Hais dua seb. Lub neej yuav tom ntej thiaj li tsis txom nyem los. Thaij lus. Ua tsaug txias txias. Hais tij mas npau kej no rau lawv ces ntxov ntxiv tij yog, yog nws ua tsis laib tes kuv thiaj cem. No mas yog kuv ua laib tab sis mas yog kuv pheej zoo zoo luag ne. Ua tsis ntau, ua tsis tau ces npau taws lawm. Sib cav sib ceg sib ntaus thiab no. Me tub, koj tsis txhob muab txoj kev cawg kev chim coj los xav lawm. Rov qab mus tsev, kuv yuav coj koj mus kawm ntawv. Lub neej yuav tom ntej thiaj li tsis txom nyem os. Yog lawm me tub, koj niam yog tus yug koj xwb, koj niam twb saib xyuas tsis tau koj. Txhob luag luag mas los. Yog thaij kiag peb moog xwb los. Thaij kiag nws lub twb tau. Ua koj kiag txhob nyos nyos. Thaij haum tsees li no lawv txaj txaj muag na. Yog lawm me tub, koj niam yog tus yug koj xwb, koj niam twb saib xyuas tsis tau koj. Koj txiv los twb mus tub rog lawm thiab, es sawv los peb mus tsev os. Koj hais tas koj ntxhua ntxhua nws koj ntseeb koj nws kam. Ha, tab sis koj kwv lus ntsab nws. Ok, chuyển cảnh đấy thôi. Sawv lub no lawv los mus xwb. Ok, ok, qhov twg twb tau. Yes. Tus rau koos tom no nyaum tag kawg na. Ok. Ok. Ib tsoom saib sawv daws nej pom uas peb thaij movie ces zoo li no na yom. Sib cav sib ceg sib ntes, ib tug ua tsis tau ib tug luag, ib tug ho ua tau los. Sib cav sib ceg zoo li qhov nej pom no, tus nej pom no tus mas cem tshaj plaws na tus no na. Ib tug ua tau los ib tug ho luag thiab li ntawd ces thiaj li ua tsis tau sai. Tus uas nyaum tshaj plaws mas tus tom no. Tus tom no mas rau kos los nthe ho ua movie los nthe. Kuv yog tus thaij tab sis mas kuv tsis cem nws, nws cem kuv. Nyob hauv movie mas kuv yog tus uas siab ntev siab dawb siab zoo tshaj plaws tab sis ua tus neeg no mas nyias ua tus keej keej txhua yam li nyias thaij los nyias qhia cov thaij ua li no li ua, raug no raug no tab sis mas koob mas ua sawv pog tas. Ib tsoom saib sawv daws, tam sim no tav su lawm ces peb yuav mus so su yom. Tau muaj li peb hnub no peb thaij tsis tau twb vim yog tias muaj cov cua daj cua dub ya nkis tuaj. Twb vim yog muaj lub cua daj cua dub ya nkis no tuaj ces kuv peb lub niam tsev teb thiab peb lub niam qhov chaw no yuav ya li na tab sis mas twb yog mus zoo kawg nws tsis ya thiab peb thiaj li ua rau nej saib tias ua qeeb zog lawm los nej ho zam lub txim pub thiab sawv daws pab txhawb nqa peb zaj movie no txog rau thaum xaus thiab saib os yuav xaus zoo li cas thiab yuav zoo saib li cas na. Sawv daws sib ntes tau peb cov movie no vim rau qhov tias cua daj cua dub meem meem ces yog hais tias peb lam mus ces tseem ntsev cua ho muab tej tus tshuab ya thiab ces ua tsis leb movie nej saib ces peb thiaj li twb yog tus no ya ntej no lawm. Hnub no nws kuj tsis tau tu nag yom tab sis kuj siv zog tuaj thiab puas yog? Kuj yog siv zog kawg nkaus li. Tsoom phooj ywg sawv daws pom tias peb tiv tshav tiv nag tuaj thaij rau nej saib li ces nej tsum pab txhawb nqa peb sawv daws thiab na. Ok, zaum no ces sawv daws mus so na yom. Peb sawv daws yuav mus npaj noj su tag ces npam cia peb mam li rov qab mus thaij txuas ntxiv na. Yog kawg, ib tsoom saib sawv daws na, cua hlob hlob ces ua rau peb lub tsev nws zij tag thiab nqeeb ya tag lawm peb lub tsev nyob rau saum no. Peb lub kaum no ces nws kuj tsis ua li cas. Ob lub tsev sab tom no los kuj tsis ua cas thiab. Tab sis kuv yuav coj nej mus saib seb peb lub tsev nqeeb peb nws zoo li cas lawm na, vim rau qhov hais tias cua muab tshuab ces nws cov nqeeb nws pob tag thiab peb lub tsev sib tag lawm, puag ta peb tuaj ces peb muab rub rub ces nws kuj rov qab ntseg tuaj. Tab sis ib zaug no peb yuav rov qab muab kho kom nws zoo nkauj peb thiaj li thaij tau yom. Puag ta peb thaij ib qho ces nws kuj tsis tshua zoo nkauj. No no tshaj plaws ces cov me nyuam nyuj nyob ntawm no ces nws txom txom nyem kawg nkaus na. Nws tsis tau na, tus me nyuam nyuj no nws qhuav xya tau muaj li plaub tsib hnub no xwb. Ces ib zaug no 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 thiab nag ntub ntub nws ces nws mus noj tsis tau zaub, nws caum tsis tau nws niam. Nws niam ces nyob rau pem no, los los nag ces nws los pw ntawm no. Koj yog leej twg? Ua cas koj mus ntev ntev tas li no koj mam rov qab los ua movie? Kawm ntawv puas yog? Ok, koj yuav rov qab mus kawm ntawv thiab puas yog? Ces hnub no koj los thaij ib hnub ces tag kis koj rov qab mus puas yog? Koj los txog koj niam tuag lawm es koj puas tu siab? Tu siab kawg li. Mus tsev, mus tsev, mus pem no. Thaum koj niam tuag li no ne koj puas mus saib koj niam tom ntxa? Koj mus tom ntxa thiab puas yog? Koj mus txog tom ntxa es koj puas ntsib koj niam? Koj thab ntsib os, koj ntsib lub taub hau sub ne puas yog? Es koj niam qhia rau koj hais tias lawv muab koj niam log ciaj no es koj mus npau taws koj los cem cem lawv puas yog? Es koj puas rov qab mus kawm ntawv lawm? Tsis mus kawm ntawv lawm? Tsis mus kawm ntawv, tsis txawj ntawv ne? Ua fij xwb, tej ntshe ua tiag no. Ib tsoom saib sawv daws na, tam sim no ces los txog ntawm peb lub tsev yom. Ntawm no yog qhov uas nuj, peb ua tus liab, tus liab los muab dawj ces nws pob tag li no peb tseem tsis tau kho yom. Nyob rau sab tom no no ces cua nplawm pem roob pem tuaj na, ces ua rau peb lub tsev zaj nqeeb no nws pob tag yom. Nej ntsia saum no na, nqeeb ya tag ua rau peb lub tsev zij hlo sab tod nws yuav luag qaug na. Tab sis lub tsev no thaum kuv ua ces kuv yeej ntsia khov kho kawg nkaus li, nws thiaj tsis pob yom. Ntawm no yog peb lub pas ntses, thaum peb ua txoj nkauj nab ces nkauj nab nkauj ntses da dej hauv na. Peb lub tsev khaws lab tag lawm. Hnub no nag hlob tshaj plaws tab sis peb tseem rov qab tuaj thiab. Peb tiv nag ua xwb na, vim rau qhov tias ntev ntev lawm ces yog tias peb tsis tso rau nej saib no ces nej yuav tsis caum peb lawm no na yom. Ces peb kuj ntshai ntshai thiab ces peb thiaj li tiv nag mus ua. Hnub no peb thaij ib hnub ces tej thaum tag kis tau ib txoj, ces tag kis sawv ntxov li uas 9 sij 10 sij ntawd kuv mam tso rau nej saib. Ua cas tub nkeeg luaj? Ua pom koj kiag mas lub siab lub ntsws mas dhia pig poog ho. Xav txog qhov tias luag luag xwb os, vim rau qhov tias pom dheev koj mas nws muaj qhov lom zem thiab, qhov zoo siab thiab, muaj qhov tsis pom qab hais tag nrho. Koj mas zoo tiag tiag li os ne. Cov neeg no yog hais tias muaj txoj moo na, es cov tub ntxhais hluas uas cov tub hluas tsis tau muaj hluas nkauj hluas nraug, tsis tau muaj hluas nkauj tsis tau muaj poj niam, xav los ua koj tus tas li xwb. Thiab kuv hais tas tso. Yog mas. Leej twg yog tias tham tau kuv na, yuav mus ua, mus ua nej niam tus nyab mas ntuj, sim neej no nquag tshaj plaws. Nquag tshaj plaws, sawv tawm thaum 7 teev los hlab mij noj. 7 teev, kuv xav tias ntshe 3 sij twb los hlab mij noj. No hais mas hais li tab sis mas nws tub tub nkeeg xwb. Tub tub nkeeg os. Qhov hais tub tub nkeeg mas tsis luag twg, cov hluas nyuam no mas lawv nyiam cov hluas nkauj zoo zoo nkauj hab hais lus qab qab zib xwb. Vim rau qhov tias leej twg zoo nkauj thiab hais lus qab zib mas tus ntawd khwv tau nyiaj heev nyob rau tiam tshiab online no. Cov nquag nquag mas nws ua khwv tsis tau nyiaj, khwv tau txaus noj xwb. Cov nquag nquag kuv saib muaj tej txhia na lawv sawv ntxov puag thaum 3 4 teev mus ua teb tab sis mas lawv kuj noj nyob haus xws li yus xwb thiab lawv kuj tsis yog, lawv kuj tsis muaj qhov ua nplua nuj tshaj yus los yog tias muaj tej tug ces yus saib mas lawv tub nkeeg tiag, lawv sawv thaum 7 8 teev tab sis mas lawv kuj muaj tshaj yus thiab. Tab sis mas tej tug uas yus saib lawv nquag lawv sawv ua tshais noj mus teb thaum 3 4 teev tseem tsaus tsaus ntuj tab sis mas lawv kuj yeej txom txom nyem yus, lawv kuj yeej tham maj dam ib yam yus xwb thiab na. Ces kuv thiaj li xav tias kav liam es yus nyob tau cas ces yus nyob xwb, yus txhob muab ua kuav rau qhov yus tus kheej yus ua tsis tau. Yus nyob li yam uas yus ua tau thiab yus nyiam tau yog. Ok, koj mas sexy zoo nkauj heev, hais lus qab zib heev. Leej twg los yeej nyiam koj heev, koj ua li cas los yeej nyiam, ua tas los yeej nyiam, ua quaj yeej nyiam, ua phem yeej nyiam. Ok, ces sib ntsib koj li no xwb. Ib zaug no peb mus saib peb lub tsev rau sab hauv tsev seb nws zoo li cas yom. Nej saib na, cua hlob hlob ces cua nplawm ces cov nqeeb zeeg tag los rau tsev no. Tej rooj tej tog mas nws zij tag nrho, qhov rooj rais tej pob tag nrho. Peb tej thoob tej kawm ces cua muab tshawb ua nws zij ncaug tag, tej lub hau ya tag, nplawm mus tim tej tawg tag na. Ces hnub no tseem los los nag thiab ces peb tsis tau kho thiab peb tseem tsis tau cheb cov no mus yom. Ces yog li tias tag kis nyab neeg tuaj tshav tshav ntuj lawm no ces peb mam li rov qab kho lub tsev no kom zoo zoo nkauj, peb mam rov qab thaij cov zoo zoo nkauj rau sawv daws saib. Hnub no ces peb kuj thaij ib qho me nyob hauv no thiab tab sis peb thaij qhov es phem phem xwb na yom. Tam sim no ces poj Miab Vwm tab tom es hle khaub ncaws yuav mus tsev. Nyob zoo poj Miab Vwm. Mob plab na. Tshaib plab los yog ua li cas mob plab? Soj xwb. Tsw tsw zis nyuj, tsw tsw quav nyuj yom. Ces mob mob plab yom, tsw tsw ntxhiab yom. Ok. Nag los los ces cov nyuj nyob rau ntawm tshav no ces los pw ntawm peb tog vaj tog tsev ces tsw tsw ntxhiab na. Ces nyob ntawm lub tsho sab tas no, tsw tsw ntxhiab ces tuaj ces pom, tsw tsw ntxhiab ces peb tuaj txog ces peb nyob tsis tau na, lawv tib txhia ces lawv đeo khẩu trang si koj saib, tus thaij no mas tsw tsw ntxhiab ces đeo khẩu trang si thiaj li thaij tau movie. Ces peb los li peb cov khoom ces peb yuav mus tsev. Pom dab tsi tiag, pom poj Miab Vwm hle tsho. Zaum no ces twb yog 11 moos thaum uas yav tav su ces peb yuav mus tsev na. Peb yuav taug txoj kev saum no mus rau tim lub tsev dab tsi, mus rau tim roob no ces mus rau nram hav. Ces peb nyob puag nram hav na. Lawv cov liaj ntawm no ces twb pib siav lawm, nws twb daj daj qab hnab thiab liaj mas zoo zoo kawg nkaus, muaj nab kawg nkaus na, nyob rau toj siab tab sis mas liaj zoo tshaj plaws. Thaum yuav mus tsev ces tha lub duab coj mus tso ua si tso. Ub, zoo nkauj tiag tiag, tus neeg no mas nyaum tab sis mas nws zoo nkauj thiab no. Nws heev tab sis mas nws ho zoo nkauj thiab, mas leej twg los kuj ntshaw thiab li ntawd. Puas yog nraug? Zoo nkauj thiab mas heev thiab nyaum thiab. Kuv tsis nyaum, qhov kuv nyaum los twb vim yog nws mas nws tsis nyaum, nws tsis nyaum, nws hiam nws hlub hlub kuv, nws tsis ntaus kuv, nws tsis cem kuv, nws ncaws kuv xwb na. Nws ncaws xwb puas yog? Nws ncaws xwb. Qhia rau nej paub na hais tias kuv tsis nyaum thiab tab sis kuv muaj ntsis nyaum thiab na. Yeej nyaum xwb mas, lawv twb hais tias ncauj loj no ne puas yog? Nej txhob hais kuv ncauj loj mas, vim rau qhov tias cov neeg ncauj loj tav twg twb zoo nkauj mas. Ncauj loj thiaj li yog chủ tịch huyện Mộc Châu yog. Lawv tias cov neeg lub npe maum dev thiab cov neeg lub ncauj loj loj no ces nyob nyob tom qab no yuav tau ua chủ tịch no ces kuv kuj chắc chắn rau kuv tus npam tag tias nyob nyob ntshe kuv tsis los ua chủ tịch xã los tej zaum yuav tau ua chủ tịch tỉnh thiab os. Ho kuv ces tej zaum tom ntej no mas kuv tau ua chủ tịch trong gia đình. Koj ces yeej nyaum nyaum ces yeej ua cái chủ tịch gia đình mas. Nyaum los tej me ntsis tas lawv qa me ntsis loj xwb, hais txog qhov nyaum ces kuv tsis luaj twg thiab. Tus poj nthe mas peb mas yeej tshee tib plhaw tib plhaw ne. Kuv qhia rau nej paub hais tias cov neeg uas lawv nyaum nyaum na los lawv nyaum nyaum thiab lawv nthe tag tag siab tag tag ntsws ib yam, tej tsheej pab tsheej pawg los lawv nthe ces yog hais tas rau. Cov neeg tsheej pab tsheej pawg ces, cov neeg tsheej pab tsheej pawg uas yus txeev nthe li yus tsis zais na ces yog cov neeg uas nyaum tag tag siab thiab lawv muaj nyaum ua cas ces nyaum li ntawd xwb. Ho cov neeg dub dub npuas tsis nthe na mus txog tom tej ua zoo zoo, ua ib yam li ua siab muas muas thiab ua li ntawd no thaum lawv nyaum tuaj lawv tua neeg xwb tsis zoo ib yam wb no. Wb mas wb nyaum tuaj mas wb qhov nim ncaws neeg thiab ntaus li no xwb os, cov kws dub dub npuas lawv nyaum tuaj lawv tua neeg na. Cov li neb mas nthe xwb yog. Mas teem tiag tiag mas wb twb yog ob tug tsis nyaum tshaj plaws. Tej zaum ntshe wb twb tsis nyaum npaum koj thiab. Yog mas wb nyaum tiag wb tua neeg tiag. Ces tsoom saib sawv daws coj nej los ntsib ob tug maum no li no xwb, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo. Nyob zoo.